bushobotsa ntimutinye kuko so bimuhimbara kubaha ubwami yemwe bushobotsa ntimutinye kuko so bimuhimbara kubaha ubwami. A reading from John chapter 1, from the Latin Vulgate. This is the classical pronunciation. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum factus sunt, et sine ipso factum est nihil, quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum. Okay, since mwavyumvise ico n'ikilatini nkagerageze ndavuga umurongo wa mbere gusa bariko baratubwira muri Enja ya mirongo ya mbere yo muri Enja no Evangile ya Jean chapitre 1 kuva ku murongo wa mbere kubandanya. Reka mvuge uwa mbere since ko ndavyumvise ingene bipronounce. In principio erat verbo, et verbo erat apud Deum. Alors, sinzi ko bivuga et Deus erat verbo. Ugamera mbere jambo yariho, jambo yahoranye n'Imana, jambo yari Imana. No mustaza kuvugana ku muntu witwa Jérôme, umugabo yatraduje Bibiliya ayishira mu kilatini no musi bya izwi nka la Vulgate. C'est une série tugira dutangure izomara igihe kirekire aho tuzogira 100 biographies, amabiographie ijana, abantu ijana babayeho mu bihe bitandukanye mu mice itandukanye n'ibindi bitandukanye y'isi, hanyuma bagira akamaro ishengero, hanyuma nkaza kugerageza ko abantu benshi usanga tutabazi, muri bo harimo n'abanyafurika tuzoshiramo, tuzogira ibihe byiza cyane muri iyi seri ya 100 biographies, 100 biographies. No munsi yo turahera kuri Jérôme yatraduje Bibiliya izwi nka la Vulgate abaciye muri Katolika. Alors, Jérôme abantu benshi ntibazi amateka yiwe, ariko yabayeho mu gihe yasangiye igihe n'abantu bazwi cyane muri kahise k'ishengero nka Saint Augustin, yari umugenzi wiwe aho turi muri 4e siècle, n'est-ce pas, après Jésus-Christ. Jérôme yize arigishwa ijambo ry'Imana n'uwitwa Grégoire de Nazianze cyangwa Gregory of Nazianzus. Grégoire de Nazianze ivyo ijambo ntivyoroshe biramuza muraraba ingene vyandikwa. Hanyuma yabayeho mu gihe ca Basile le Grand, aho tuzobagarukako muri iyo 100 biographies tuzobagarukako. Rero ari muri yo elite intellectuelle ikomeye cyane isa niyabayeho mu gihe kimwe ho 4e siècle, naho benshi bakunda kwibuka ba Saint Augustin aho ugasanga Jérôme Siège munsi. Alors uno munsi tuza kuvuga kuri Jérôme gatonya, ni umuntu twategerezwa kumenya, ni umuntu je nawe twategerezwa kumenya, gerageza muyumvira umuntu wa mbere novuga ni yakoze Bibiliya arayitraduiza mu rurimi rwumvikana rusanzwe, tuvuga ati la Vulgate ayishira mu rurimi rw'ikilatini, ica imara imyaka irenga 1000 ari igitabo cyangwa Bibiliya standard ikoreshwa hariya muri West and Occident, muri Moyen Age yose cyari cyo gitabo de standard, yariyo Bible de standard kumara imyaka irenga 1000. Bashobora kwiyumvira umuntu nk'uyo oyo. Rero twategerezwa kumenya, hari ibintu bimwe abantu bakunda kumenya ko nabyo tuza kubigarukako. Rero ndagusabe uri kubakurikirana tubane hafi muri ino seri ya 100 biographies, aho tuzovuga ku bantu ijana. Niyumvira ko je nawe twari dukwiye kumenya kandi cyane. Ya Jérôme yavukiye ahantu no munsi icyo gihe bahita Dalmatie,
ariko uno munsi ni muri Croatie hafi ya Sloveni mu gasagara kitwa Stridon mu mwaka wa 340 yapfuye mu mwaka wa 420 bamwavuga ro 30 septembre uganje itariki katolika kumubwira ariko bamwe bari barakeka yuko ashobora kuba yarapfuye mu mwaka wa 1919 atari mu mwaka wa 1920 yari umuntu rero yari afite abavyeyi batunze bashize riche propriétaire terrien ico gihe Dalmatie yari province romaine canke la Croatie karere ka Slovenie garuwere gutwagwa n'abaromani abavyeyi bari batunze bacamuka kw'ishure yiga kw'ishure rya mbere ryiza i Roma niho abavyeyi bo kurundika i New York kwiga kaminuza ya mbere i New York icyo gihe yigishijwe n'umuhinga muri grammaire bavuga grammairien umuhinga adasanzwe witwa Donatus yari très réputé muri grammaire aramwigisha i Roma iyo myaka yiwe bavuga y'ubuyabaga yaranzwe n'umuntu azi cane ivy'indimi azi cane ibijanye la grammaire azi cyane ibijanye na rhétorique kuvuga naho umuntu yavuye asanga aba areza ariko arandika gusumba kuvuga ariko ari umuhinga mu bya rhétorique yarazi filosofi rwose cyane. Alors ariga ayo mashure mugabe ico gihe i Roma ubukristo bwaza bumaze kwira cane hanyuma arahava ahura n'ubutumwa bwiza hanyuma acarakizwa arabatizwa hanyuma akiri Roma nyene aca yumva yubaho ubuzima bwo kwiyegurira Imana kandi yiyima iminezero yose yumviye kwima iminezero yose uri Roma niho kugenda ukaba New York cyangwa ukaba Los Angeles hanyuma ugacugira vœu ya ascetisme yo kwibabaza no kwima ivyiza vyose vyo mw'isi uri Roma uri New York ariko nuko byagenze yahuye hari ibintu bitandukanye buriya mu kindera ca kane abasanzwe babizi ikintu ca monasticisme ikintu co kwiherera abantu bakava mu igugu bagatangura gusenga barutugwitugwi mu bugaragwa binyegeje bari ahantu batandukanye byasa n'ibitanguye kuza biragaragara rwose rero hari ibintu baciye bajana mu rugo kwiherera babazikajana mu rugo kwiherera ariko kahise bikavuga ikintu cabaye ariko iyo Bibiliya yarasanza iravana mu mwaka wa 373 uyu muhungu wacu Jerome atari bwashikaye n'imyaka 30 mu myaka ya 20 n'ingahe ashitangura kuyerera adafise yaje atanumbero arafise isi araja Ibitunia araja ahantu hatandukanye ariko muri maca yisanga Isiriya ya Antiochia y'Isiriya igihe ari muri urwo rugendo yararushe baravoyaje rwose amarafise amagara make rwose gushikaho yanagwaye cane arisabira gupfa muri ivyo bihe ariko ayerera ava Ibitunia ava hehe aja Sisiya aja Galatia aragwara hanyuma ahafatira rero yerekwa byavuye ubuzima bwiwe ariko arabivuga ati jewe nabonye ndi mu yerekwa nabonye mpagaze hari mu nzozi ati mbona mpagaze imbere y'intebe y'Imana Imana yicaye ku ntebe y'urubanza ati ndikubita imbere yayo ati hari umuco uteye ubwoba mu nyonga hayo haca ibibatsi kuri iyo ntebe hari umuco udasanzwe nikubita hasi imbere y'iyo ntebe hanyuma numva ubu vyagiye kuri irya ntebe arambaza ati wewe urinde ati ndacugumira ati cavuga ati jewe ati je ndi umukristo hanyuma uburyo vyagiye kuri irya ntebe bacambwira ati oya wewe nturi umukristo wewe ntukurikira Kristo
uwukurikira Cicero. Cicero yari umunyabwenge, umufilozofe, umwanditsi azwi cyane w'umuromani. Hanyuma uwabyagiye kunteba akimubwira gutyo aca yumva conscience iramwagiriza ko ari umuntu yatasha importance ahereza agaciro rwose inyandiko z'abafilozofe gusumba Kristo, gusumba Bibiliya, gusumba ijambo ry'Imana. Yumva ikintu cyo bimwemeza kandi kimucubita kimuturira. Hageze n'ibyo ko bizogenda ni wa munsi w'urubanza. Benshi barakunda kuvuga ngo bizogenda gute, ibyaha byacu Imana izovyakira kurekana. Ariko ikintu cya mbere ni uko Imana iza igatumira ijwi ryo mu mutima, kuburyo umuntu yumva ijwi ry'Imana ririko riramwagiriza ibyaha adashobora guhunga, kandi akumva ububabare n'uburibwe bwo mu mutima atigeze yumva ubuzima bwe bwose, n'ukwicuza n'uko ico gihugu kitazoshobora gukiza umuntu. Rero Jerome yumva muri we aratsinzwe. Hanyuma yahavuye ragira indahiro yahavuye kurikirana ubuzima bwe bwose. Ndabwiye yuko igihe hagira iryo yerekwa yari yaramaze kubatizwa, ariko ari umuntu kubera kahise kiwe k'ubwenge bwo mu isi n'amashuri, yarakunda ibitabo by'abafilozofe gusumba ijambo ry'Imana. Hanyuma uwo munsi acagira indahiro avuga ati ndakwemereye Mana, sinzoba nsubiye gutunga canke gusoma igitabo na kimwe atari ic'Imana. Ati ninabikora ni nkaho nzoba nkoze icaha cyo kwihakana, ni nkaho nzoba ndakwihakana. Avuye muri iyo ndoto aca yumva iyo ndahiro yagize yizigama ubuzima bwe bwose. Yaciye agenda mu karere ko muri Siriya nyine ahantu iherereye Chalcis, ariherera amara igihe imyaka 5 adasohoka asenga yiga iminezero y'isi, asoma Bibiliya cyane ibitabo bijanye n'ivy'Imana gusa. Chalcis rero yahahuriye n'umuyahudi akijijwe w'umukristo, acitangura kumwigisha igiheburayo kuko naco yarazi, amwigisha igiheburayo abimwigisha umwanya utari mutonya mu myaka, ariga n'igisiriyake ururimi rw'Abasiriya. Vyavuye binamufasha mu nyuma aho azogira umuhamagaro wo guhindura Bibiliya mu rurimi rw'ikilatini rwumvikana, akoresheje inyandiko za kera z'igiheburayo hamwe n'ikilatini. Nyuma y'iyo myaka 5 yaciye ava i Antiokiya Siriya, nako yaciye ava yari yiherereye i Chalcis aza i Antiokiya mu mugwa mukuru. Hanyuma aca asanga ishengero ryarigabuye, hari ibice myinshi. Mu nyuma baramwordona, baramuheza kugira novuga nti ubupasitori cyangwa uburongozi w'ishengero. Aho turi mu myaka y'amajana 78. Hanyuma yahavuye agenda rero i Constantinople, no musi hazi ko muri Turukiya, agenda yicara munsi y'uburongozi, munsi y'inyigisho za Grégoire de Nazianze. Yahavuye rero amubwira ko impact ikomeye gose cyane Grégoire de Nazianze na Basile Le Grand tuzogaruka ko muri zino biography, muri no série ya 100 biographies. Avuye Constantinople yahavuye rero agenda i Roma mu mwaka wa 381. Amaze gushika i Roma, umupapa yari ahari yitwa Damaso wa mbere aramugomwa, aravye ubumenyi afise bujanye n'ivy'indimi, kuko ya myaka yamara yiherereye i Siriya Chalcis, yafashe umwanya wo kwiga indimi, kwiga Bibiliya. Abona uwo mugabo afite ubumenyi budasanzwe, aca mugira umusekreteri wiwe, amugana umukonseye wiwe, acaba i Roma. Aho twinjiye mu gice gikomeye c'ubuzima bwa Jerome. Jerome ari Roma, Jerome akorera umupapa witwa Damaso wa mbere. Aho rero i Roma ahashitse, ngira muravyibuka yuko yahabaye ari umunyeshuri, ari umuyabaga. N'ubu ahashitse yumvise
yobandanya abaho ubuzima bwo kwiyima ivyiza, kwisonzesha, kwiherera, gusenga ari wenyene no kutaja mu bintu bimusamaza, akabikora aba ku kirimba ca papa. Hari ibintu vyose vyiza bishoboka. Mbere mu nyuma yahavuye azana kritika ahinyura ingene abapadiri, abarongozi ba Katolika babayeho bari muri luxe irenze urugero. Bimwe Martin Luther nawe yarazohava asubiramwo mu kijana ca 16 mu gihe ca Reforme Protestante. Ariko Damazi yari umuntu yizera rwose cyane Jerome kandi amukunda. Hanyuma cyambwira ati none nshuti yanje je ndafise ubwo nshaka guhereza. Urabona ikilatini nico kivugwa kw'isi yose, ariko abantu bagiye barafata Bibiliya bakayikura mu kigiriki kw'isezerano rya kera, ryari ryarashitswe mu kigiriki muri Bibiliya bita la Septante. Hanyuma amakete ya Paulo yarasabagiye hariya, ama evangile Bibiliya ntiyari bwegeranywe hamwe, ugasanga abantu baragerageje gushira mu kilatini ama evangile bayakuye mu kigiriki cyangwa isezerano rya kera barikuye mu kigiriki muri version bita la Septante. Ubu wese akabigira uko vyumva, harimo amakosa menshi, ama version menshi, ndetse arakajagari. Nta kuntu wewe nk'umuhinga w'inzira woduhereza Bibiliya y'ikilatini itunganije neza, iri fidele, Bibiliya igerageza kuba umwizigirwa ku bisomwa vya kera, kandi ikaba ihinyanyuriwe mu rurimi rwumvikana rw'ikilatini kandi ruryoshe, kandi novuga ni ruri clair, rurimo clarté. Amurezi rwo bidasanzwe cyamworoheye akicemera, sinzi ko yaratswe je kwemera ikizo gutwara ubuzima bwiwe bwose. Yatevye nyuma y'umwaka yaciye amuhereza amabwirizo ya mbere. Mu ntango rero ujya mu papa yitwa Damazi Premier yashaka amanza ahere ku ma evangile, hanyuma Jerome acagira ko akora n'amazira y'inzozi za kera, we yumva yo kora Bibiliya yose mu ndoto atwara ibintu havuye abigenza. Mugabo agitanga novuga n'umwimbi we wa mbere ibikorwa vyo vya mbere, yewe baramugwanije, baramugwanya bose cyane. I Roma yagiye intambara nyinshi, hanyuma nawe yari umuntu aharira yihagarara ko yemera, avuga ati je ndazi ivyo nakoze, agerageza nyine harabimpari. Nk'umwaka w'amajana 384 kuva nk'imyaka 3 Jerome ashitse i Roma, nawe twahise mu mwaka wa 1981 papa bumvikana yavuye apfa. Damazi aca arapfa. Papa mushasha yagiye ntibari abagenzi bose, hanyuma yariko aragwanywa rwose, iyo version y'ibitari kwiremegwa, hanyuma hacakurikira n'ibindi bibazo. Burya Jerome tuba tumugarukako, ikindi kintu camuteye ingorane ari Roma nuko yarakunda gukonsera abadamu, kubakonsera spirituellement, kubakurikirana. Hanyuma muri bo harimo umugore atunze yitwa Paula, ava muri noblesse romaine, umutunzi kabisa. Tuba tugire hafi banajana i Bethlehem bafata urugendo. Ico gihe rero hari induru ku bijanye n'abagore, ariko nta vyavyo ubusambanyi vraiment vyariko biravuga. Mugabo hari induru, harimo n'umugore yariko arafasha mu buryo bw'inhema mukonseya, amuheza imyimenyerezo irenze kubera ya asceticisme yo kwa kwibaza kwiwe, ujya mugore ahava aracikana. Ivyo vyose vyavyuye impari nyinshi. Nyuma y'urupfu rwa Damazi, Jerome vraiment biramwangira, aca ava i Roma, aca yigira hehe? Aca yigira i Bethlehem, mu gisagara ceranda aho umukama yavukiye. Aca agenda Palestine, agenda je n'abadisiple bakeyi bamwizera, bamwemera, nkoresha bamwemera, barajana na wa mudamu yitwa Paula, barajana. Mudamu yaratunze rwose, barajana. Ndiyo ariko baranyumviza yuko kino nico cyane macubuzima bwa Jerome, kuko agiye kuri Bethlehem kuva mu mwaka wa 1986 ntiyasubiye kandi kugaruka. Niho yapfiriye mu kagote, kamwe mu tugote. Murabona hari ibitaro nativite ahantu site abantu yumvira ko ariho Yesu yavukiye i Bethlehem.
bayita cité de la nativité hariho ubugrotte hariho grotte imwe yagiye kubamo niyo yapfiriye mbega kuja kuri Betelehemu vyamufashije kuja kuba muri Palestine vyamufashije ubwa mbere nuko yahavuye naho yari umuhinga mu Kigiriki yari umuhinga mu Kilatini yarazi Igisiriya mugabo igiheburayo ciwe cari gikomeye kandi we yumva nimba ategeza gusobanura Bibiliya ategezwa gusukaruka ku nyandiko z'igiheburayo amamanuscrit original kuvuga za nyandiko za mbere ziri mu giheburayo ivyo byamusaba rero kumenya igiheburayo ku rugero rudasanzwe nabyo ariko aranyumviriza bikurikirana muri ico gihe hariho Bibiliya y'Ikigiriki yo mu isezerano rya kera bita la Septante bakubwira ati shira Bibiliya mu Kilatini watufata n'isezerano rya kera iri mu Kigiriki n'Igiriki yaracumva kayigiriki abantu barakivuga ugacikoresha ico Kigiriki nyene ukageza kurondera amajambo mu Kilatini kandi la Septante yari version nziza y'Ikigiriki yarabinyanywe mu myaka y'amajana 200 n'abahinga mu Bayahudi ariko we yavuga ati nimba ziza gusobanura gutanga traduction nziza ntidukoresha iyindi traduction kuko la Septante ni traduction reka tugabe ku nyandiko z'ubuzima bya kera nyene zo mu giheburayo mbere ko banyumviza yuko iyo travail naho ndi munigeze ayihereza atari Jerome hamwe na Origene d'Alexandre zomugaruka ko nawe nyene yari umuhinga cyane mu giheburayo rero mwene mu byo yari yarakoze Jerome havuye abikoresha rero ahavuye icyo gikorwa kugira ngo gikore neza yategereza kumanza kumenya igiheburayo ashitse rero muri Palestine arondera abaheburayo abayahudi bamwigisha kandi yagize abatutore benshi kandi byamusaba amahera menshi amahera nde yariha wa mudamu yitwa Paula uko yari afise uburyo akamurihira izo formation zose z'abo batutore byamuhaye ubumenyi budasanzwe bw'igiheburayo bwamushoboje kurangiza igikorwa ciwe cyo gusobanura isezerano rya kera adakoresheje Bibiliya y'Ikigiriki isezerano rya kera akoresheje inyandiko nyene z'igiheburayo mbere gihe rasete gusanga ati ihoze ivyo bintu nukoresha Ikigiriki gisanzwe gihari muri iyo traduction abaye ati jene gukoresha igiheburayo kandi byavuye bigaragara y'ibyo akamaro rwose cyane naho amwe mu mamanuscrit yakoresheje n'umusaba hirya w'umunsi atari baza barabona ko ntayahari yatanga ahabarangiza rero igikorwa cyavuye kiranye mu mwaka wa 2005 nibyo mu nyuma bavuye bazi barahefisa iyo section ya Jerome gushikaho igitabo kivuga de référence au standard havuye yipfira rero mu mwaka wa 1993 tugaruke tutega ibiki bikomeye cyane byaraturutse Jerome dukeneye n'umunsi kwibuka bwa mbere yarakunda ibyanditswe ndavuga ati iyo umuntu adakunda ibyanditswe ashobora kumenya Kristo nkunda ibyanditswe ndondera ibyanditswe ariko ndondera Kristo kuko nkunda Kristo ubwo rukundo yari umu exegete yari umuntu akunda Ezekiel kandi kubera kahise kiwe k'umunyabwenge mu vy'isi Imana havuye mu disciplina imubuza ko atosoma ibindi bitabo byo mu isi simvuze yuko twese ari Imana iri kudusaba hari murashobora kutubateje nange sindosaba gusoma igitabo cyo mu isi turazi yuko abantu batoze basoma ibitabo by'aba Shakespeare kandi bari kusengesha ko bizera yuko Imana ishobora gusanga no mu nyandiko z'isi kandi Imana ikakuganiriza ariko wewe Imana yiza kubera disipline kandi akubera na kahise kiyo rero byamuhaye urukundo rw'uheza agaciro ibyanditswe rwose gasanga mbega twebwe naho byushye gusoma ibitabo tugaca ubwenge mu bintu bigatumva ko byanditswe bisa agaciro k'uburemere gusoma ikintu cyose kandi tubikunda kugamira dukunda Kristo kandi ibyo byanditswe bishura Kristo bikomeye cyane
bwa kabiri tugaruke ko ni kwifuza gukorera abantu. Iryo jambo vulgate rivuye mu kilatini gisobanura commun canke populaire, ni kuvuga Bibiliya y'abenegihugu. Vulgate naho uno munsi umenga ni Bibiliya igoye, ariko ico gihe ariko bwa mbere yari Bibiliya yandikiwe abantu basanzwe. Mbega ni gute umuntu asanzwe adashobora kumenya igihe barashe yigira iki, ashobora kuronka version mu kilatini nziza, kandi ivyo ariko arasoma bikaba vyegeranye n'ivyo abanditsi bwa mbere bariko baravuga. Hari umutima ushaka gukorera abantu, ugakoresha ubwenge bwawe bwose n'inkomezi zawe zose kugira ngo ukorere the common people, ukorere abantu basanzwe, abenegihugu, bene data y'ikintu basanzwe. Mbega ni gute Imana iraguhamagara ivyo wize kw'ishure, umenya ahantu hose, ubuzane utange n'imbuza yose hamwe wiheba kugira ngo ukorere abantu, kugira ngo ivyo wize vyose ubikoreshe kugira ngo abantu bamenye Imana, kandi mu buryo bworoshe kandi buhwanye n'aho bageze n'urugezo rwabo. Ariko barahimiriza twarakoze application Bibiliya mu Kirundi kugira ngo umuntu ashobore kwiga no gusobanukirwa ivyanditswe mu Kirundi, tumufashije inyandiko ama-audio, amavideo atandukanye, inyandiko zitandukanye, kugira ngo umurundi ashobore kuronka iyo application yo mu Kirundi yitwa Green Pastures, canke ushobora kwandika greenpastures.bi ukayisanga kuri Google Play Store. Ariko turizera no kubandanya dukorera abantu mu buryo busanzwe. N'ibitwe turavuga twarabisomye mu Congereza, tubisoma mu zindi ndimi, mu Gifaransa, ariko tukabitanga mu Kirundi gushika abantu, kandi twizera ko bazobandanya kudufasha. Ariko ibirenze ibyo dukora, harakenewe abantu biga bakanonosora indimi za kera, kugira ngo biciye mu buryo bwo kumenya indimi nawe bisaba imyaka myinshi. Kuri Jehova byamusabye imyaka 20 kugira ngo ashobore gukora iyi Bibiliya itaravugaje. N'abantu hari zose imyaka myinshi, ariko haheze imyaka ashobora kubonekana Bibiliya inyanywe mu Kirundi kandi yegereye rwose ibisomwa bya kera bya mbere Bibiliya yanditswe. Jesi no bakora guhamagara wa mbere Imana yampaye, ariko ndasenga kugira ngo Imana yanditse abantu kandi izobakoze. Hanyuma ikindi dushobora kubwira Jehova ikomeye ubuzima bwo kwihebera Imana. Ibi byose ntiyabikora nk'umwimenyerezo wo mu mutwe, kugira ngo ubisigaye twagiye turavuga kuri Jehova, ubwo buzima bwo kwiga no gusesangura yabufatanye n'ubuzima bwo kwihebera Imana no kwitandukanya n'isi no guhagarika indi minezero yose abandi bose ubundi bafitiye uburenganzira. No musi usanga ibintu byo kumenya ivy'Imana byarahindutse imyimenyerezo, byahindutse prestige, ariko Jehova ibintu yakora yarihebeye Imana n'ubuzima bwe bwose, kandi akabikifuza umutima urondera Imana, ukunda Imana, usenga wisonzesha, kumatanya ubwo buzima bw'amasengesho, ubwo buzima bw'inkemu hamwe n'ubw'ubwenge turacabikenye. Ariko Jehova n'akararo kadasanzwe muri ivyo. Mbega ibi navyo vya Jehova ni ivyaha. Biravuga bike turiko turarangiza. Jehova muri ubwo kwibabaza hari igihe yarenza urugero. Twavuze ko ari umudamu yagiye ivyo akora n'ingene bibabaza bishika hapfa. Rero hari igihe iyo ascetisme yaho cyangwa ubwo kwibabaza no kubabaza umubiri kugira ngo ubuzima bwabo bw'ihemu babuzigame, igihe wasanga birenze urugero, ubwo biba bikagwa no mu byagezwe cyangwa no mu kwibwiriza ibintu bitavuye mu mutima w'ubutumwa bwiza. Ikindi ni uko rero umuntu ashafura y'umuharirije, rero umuntu yihana n'ingoga yatawe ikosa, ariko rero umuntu ashavura rwose kandi atihanganira umuntu aza kumuhaririza. Ikindi abantu bamuzi ko nivyo bita arrogance académique, kubera yamye yigishwa n'abantu bahambaye, yari umuntu ikintu ciwe yaracizera ko ari ico, gushika hatangura kumva yuko mwe muriko murampariza mwe muri bande naciye hehe. Yari afise akantu ka arrogance académique atari gakeye bamaze kuvuga muri iki, ariko no muri ivyo vyose yakomerekeje c'Imana, kandi Imana yakoresha kimwe mu byo yakoze nuko yahindura Bibiliya mu Kilatini. Yakoze ikintu Martin Luther ba Calvin
abazokwigana itorokana ry'ivyizego nka za Belgium Confederation Westminster ukwiza w'imiporoti wahavuye uza kurubahiriza ni gufata vya bitabo bita livre apocryphe ibitabo abakatolika bashize muri Bibiliya mugabo bitari muri Bibiliya mu bitabo 36 bita livre apocryphe wewe ntiyabishiramwo naho Saint Augustin we yashaka babishiramwo ati oya ibitabo kubera bitari muri kanu ya Bibiliya y'abaheburayo ubwa mbere na mbere sinaza ko Imana yabihaye ibitabo kanonike ibitabo byahumezwe ijana kwijana we yavuga ati dusubire kuri kano kwitorokanya ry'ibitabo vyeranda by'abayahudi mbega ibitabo birimo ivyo bitabo nka vyose ngira ukuyemo Ezra wa kabiri nka vyose igihe Bibiliya ishikwa mu kigiriki na Septante n'ibyo bitabo byongewemo ariko kuri Bibiliya abayahudi bari bafise ibyo bitabo byarimo no musi bakateka barabikoresha rero bakarakuye mu byize batari byo nko gusenga abatagatifu nko gusenga abamarayika nko gusabira abapfuye n'ibindi bakabikwa muri ivyo bitabo jero batigeze yemera by'ukuri ko ari bitabo byahumetswe n'Imana cigo bitabo tutandatu dufise yasiguriye Saint Augustin n'abandi bose babwiye tumviretse ibi bitabo harimo ibintu birimo bishobora gufasha abantu reka tuvyite des livres ecclésiastiques ibitabo bishobora gufasha umuntu bikanamukomeza ariko tubitarukira na livre canonique ibitabo byahumetswe n'Imana ijana kwijana rero iyo iyo urufatiro yafashe murabizi yuko no munsi biraje abantu nk'aba Athanase abantu nk'aba Cyrille nk'aba Basile le Grand nka Grégoire twamye turavuga abo bose ntibemera ko ari malivre tutareze ya Katolika bashize muri Bibiliya zabo ko ibitabo byahumetswe n'Imana navyo yaraciye inzira rwose cyane ba Calvin na Martin bavuga bakurikiza uko bashaka turangije Imana baheza gire muze mugume hafi muri série yacu ya 100 biographies no musi yari Jérôme Umane tuzobandanya twabika abandi Imana ibaheza. Le Christ ne me dira pas ce qu'il a dit aux Juifs. Vous vous êtes trompés en ne connaissant pas les Écritures et en ne connaissant pas la puissance de Dieu. En effet, si comme le dit Paul, le Christ est la puissance de Dieu et la sagesse de Dieu, et si l'homme qui ne connaît pas l'Écriture ne connaît pas la puissance et la sagesse de Dieu, l'ignorance de l'Écriture et l'ignorance du Christ. Les Écritures sont assez peu profondes pour qu'un bébé vienne y boire sans craindre de se noyer et assez profondes pour qu'un théologien puisse y nager sans jamais toucher le fond. Tout ce que nous lisons dans l'Ancien Testament, nous le trouvons aussi dans l'Évangile. Et ce que nous lisons dans l'Évangile se déduit de l'Ancien Testament. Il n'y a pas de désordre entre eux, pas de désaccord. Car il est bon de s'attacher à Dieu et de mettre son espoir dans le Seigneur, afin que, lorsque nous aurons échangé cette pauvre vie contre le royaume des cieux, nous puissions nous écrier à haute voix: Qui est-ce dans les cieux, sinon toi? Je ne désire d'autre que toi sur la terre. Assurément, lorsque nous aurons trouvé une telle richesse au ciel, nous pourrons nous affliger d'avoir recherché ici-bas de pauvres plaisirs éphémères. Saint Jérôme, lettre choisie. Un ecclésiaste qui se lance dans les affaires et qui passe de la pauvreté à la richesse et de l'obscurité à une position élevée, il faut l'éviter comme la peste. Une fausse interprétation de l'Écriture fait que l'évangile du Seigneur devient l'évangile de l'homme ou, ce qui est pire, du diable. Saint Jérôme. Yemye bashobota ntimutinye kuko so bimuhimbara kubaho ubwami. Yemye bashobota ntimutinye kuko so bimuhimbara